अब किया बनाई तो दिल क्या करे। Ghu ta' akopa'. Arèya sè tè'-dântè' ko'. Allah, berarti niat nèko orkes ka kejadian. Mon ngajhâlingngaghi rèng lakè' abinè, rèng binè' alakè lebur. Tapè ternyata sè la abinè, sè la alakè, anapa jhâ' nabit mè' pas atokar malolo? Mayu. Adhu, mon ghi' mantan anyar nga' nèka sè èmantanè mangkèn. Yang tadi bersanding nanti malam bertanding, eh. Bo, sè lakè' mon ghi' omor sabulân, bo, laguna sè lakè', "Samangkèn ampon apolong bân orèng sè èkakerrong, sè bhâkal dhâddhi embu' kacong." Tangki wae lagu ghi' buru. Ta' parlo ghântheng, ca' sapa. Adhu, di Facebook lagu. Ta' parlo soghi, ca' sapa. Mon ta' andi' pèssè, ta' èna-karèna. Bhinta mangkèn sè èberri'â paarèyaghi. Ca' ahu-ahu kakè jiyâ. Ta' grupna kakè jiyâ sè lesso. Bâri' marè. Adâ' orèng sè ta' andi' masalah, tapè dhâdhâna kakè narèma masalah jâ kodhu palegghâ, kodhu pasabbhâr. Mon dhâdhâna kakè legghâ, dhâdhâna kakè sabbhâr narèma masalah, makè masalah rajâ ta' kèra èghâressa. Kèng mon dhâdhâna kakè copè', makè masalah kènè' dhâddhi marghâ è dâlem keluarga. Ketahuilah bahwa pasangan yang bahagia itu bukan seseorang yang memiliki pasangan yang sempurna, tetapi seseorang yang mau menerima kekurangan pasangannya. Itulah kebahagiaan yang sesungguhnya. Jelas? Kumaha atu aing? Kumaha damang? Ente'. Wah, alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè hadir è ka'dinto tempat. Ajunan sè molja Kyai Haji Ali Imron Mukhtar, Kyai Haji Nasir Mansur, Kyai Haji Ayub Mustafa Ilyas, ta' kalèp Doktorandus Kyai Muhammad Sinwani, Kyai Haji Abdul Bari, Kyai Abdul Ghafur, bân sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru sè hadir. Nyo'on sapora manabi bâdâ asma sè lo' èsebbhut karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Sohibul Hajah Bapak Haji Muhammad Yasin sareng Ibu Hajah Khairiyah sè kasempadhân mangkèn abâdâ'aghi resepsi walimatul arus, pesta pernikahan antara Nanda Putri Nabila kalabân suami tercintaèpon, Mas Supiani, putra Bapak Sangsang dan juga Ibu Surimah. Bândhâ sadhâjâ ajunan ta' kalèp jam'iyah hadrah. Napa nyamana? Al-Ghuraba. Tor jhughân jam'iyah hadrah Al-Ghuraba bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin muslimat. Dâ' ajunan sadhâjâ bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, alhamdulillah, kaulâ bân ajunan è sa'at mangkèn ètakdir alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat, Langkong-langkong apolonga kaulâ ajunan sa'at mangkèn alako to'at mandhâr bânnè coma apolong è ghedhungan bisaos sampè' ka akhèrat mandhâr pagghun apolong. Amin. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èpadhâddhi ahli sowarghâ. Amin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Shalawat bân salam ka'dinto samoghâ'â dhâddhiyâ parantara, dhâddhiyâ jhâlân kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpatermaso' dâ' ka kalompo' bân golongan sè èsyafa'ati bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka naraka. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapa', Ibu, hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sa'at mangkèn lèngghi rabu kaulâ ajunan ka'dinto kèng nyombhângnga du'a dâ' ka mantan sè ampon tadâ' nèka. Ka' kamma mantanna nèka? Asalèn napa asarèn? Mon asarèn ghulâ molèya. Mantan sè kaduwâ nèka, ca'èpon ulama, orèng akabin nèka karakibis safinah. Al-arusain karakibis safinah. Orèng lakè' abinè, orèng binè' alakè. Nèka ca'èpon ulama padâ bân orèng nompa' kapal. Bânnè polana jhâl-ghunjhâlân, bânnè. Kapal, kapal. Wah, sampèyan, Bu. Nèka soro molaè kadâ', kan? Ma' èkoca' padâ bân orèng nompa' kapal adâ' remma. Orèng nompa' kapal nè mon kapalla ghi' lo' mangkat, kapalla ghi' bâdâ è pèngghir, orèng sè nompa' kapal nèka jhâ' bân sennengnga lowar biyasa. Èpèkkèr, dhâggi' dâpa' ka tengnga èpagubân pernana, yâ. Dhâddhi pèkkèrra orèng sè nompa' kapal nèka abâyang kabhunga'an-kabhunga'an dhâggi' molaè dâpa' ka tengnga sennengnga lowar biyasa. Yâ senneng jhâ' kapalla ghi' bâdâ è pèngghir, kapalla ta' aghuliyân, kalowargana ngater kabbhi. Ongghâ ka kapal, attas bâdâ sè ngèbâ'aghi. Dâpa' ka attas, dâ' bâbâ ghi' jhelling, dhâdhâ, èko. Bhunga rassana. Kapalla mangkat, ternyata dâpa' ka tengnga angèn santa'. Kapan angènna santa', ombâ' rajâ, ombâ' kapan rajâ, kapalla pas aghujheng aghuli. Sè lakè' pas ngoca', "Pècèthaghi, Lè', ko' macem kè' cèthagghâ, rè." Sè binè' nyambit, "Kakè engko' tompessa, ko'." La pamolè kadâ' rè, Ka', rè. Lo, parkabinan nèka la mungkin ngabayangaghi ngatèla' orèng abinè. Lebur napa ta' lebur? Buk, ngatèla' orèng alakè. Senneng napa ta' senneng? Èkatèla' ro' bong-embong, asapèdaan wâ'-duwâ'ân sè binè' pas neggu' ka pokangnga dâi. Orèng akabin nèka, orèng binè' aghunjhing ka rèng lakè' nèka kan mon dhâbuna Kè Musleh kan ètegghu dâri ghunjhing arèya statussa. Mon sè binè' aghunjhing nyèklak, sanappel pas cangkemma èbâ' ka bâuna, car-pacaran, jâ. Mon toju' mèrèng, toju' binè', sanappel ka adâ', akabin lè 2 bulân, jâ. Mon sè toju' ngabudi, pas neggu' ka dhi' èrèngna kobâsana rowa, andi' ana' duwâ' jâ, Ka'. Dhâddhi orèng nèka mungkin ngabayangaghi parkabinan padâ bân ngatèla' ghunong. Ghunong nè mon jhelling dâri jhâu ghâjâ' bân perna, jhâ' èlukis, èfoto, lebur. Mungkin ngajhelling ghunong dâri jhâu, coba maso'è ka dâlem. Pan dâpa' ka dâlem bânnya' olar, Bu. Olar, rombu. Bâdâ olar, marè kèdingngaghi ko' akadâ ghunong rè, Ka'. Bu, teppa' èpamolè sampèyan. Napa? Oh, lora ta' langkong. Èngkèng makè lora mon nget-nenget pamolè bi' ko' marè. Allahumma sholli ala Muhammad. Begitu juga perkawinan. Perkawinan itu panjang sekali. Mon ngajhellingngaghi rèng lakè' abinè, rèng binè' alakè lebur. Tapè ternyata sè la abinè, sè la alakè, anapa jhâ' abit mè' pas atokar malolo? Mayu. Adhu, mon ghi' mantan anyar nga' nèka sè èmantanè mangkèn, yang tadi bersanding nanti malam bertanding, eh. Bo, sè lakè' mon ghi' omor sabulân, bo, laguna sè lakè', "Samangkèn ampon apolong, Bân orèng sè èkakerrong, sè bhâkal dhâddhi embu' kacong. Tangki wae lagu ghi' buru. Ta' parlo ghântheng, ca'na sapa? Aduh, di Facebook lagu. Ta' parlo soghi, ca'na sapa? Mon ta' andi' pèssè, ta' èna karèna. Mènta mangkèn sè èberri'â parèyaghi. Jhâ' hahu-hahu kakè jiyâ. Ta' grupna kakè jiyâ sè lesso. Bâri' marè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi bâdâ bhidhâna, hadirin. Ada proses, mangkana karna parjhâlânan mantan nèka jhâu, bân mantan nèka lo' anyar malolo, mantan nèka lajuwâ ghu'-lagghu'. Sè neggu' mik nè mantan anyar, kèng satengnga alpo. Mon padâ alpo, jhâ' ghellâ'. Padâ bân ghulâ. Marè abinè, mè? Oh, duwâ'. Oh, bâdâna. Rajina. Sè ètemmo. Ngako, ngako. Sè bâdâ BPKB-na sèttong. Sè STN-an malolo. La nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi parjhâlânan mantan nèka lanjhâng. Jhâ' na'-kana' rè ka' berka'. Ghellâ' mon Kè Andi Imron acaramah kan neng-enneng, jhâ' ètemmo jhâ' kèyaè. Ghulâ panongghâ tang kanca rè ko'. Mon tok-tok cèthagghâ jâ. Jhelling, Cong, makènè'-kènè' rè mon abulu towa jâ, Pak, kèng. Iyâ. Ambu, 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 jhâ' ghuliyân, jhâ' ghuliyân. Makènè'-kènè' mon rajâ èko. Dinah makè ta' rajâ kor ghârrâ. Sehat maksudnya. Pramèla ka'dinto. Karna mantan nèka parjhâlânanna jhâu, hadirin. Mantan nèka bhâkal ngadhebbhi bâkto bânnè coma sataon du taon. Bânnè coma ngadhebbhi bâkto sabulân du bulân, bâktona lanjhâng, karakibis safinah, padâ bân orèng nompa'a kapal sè pandhâ pa' ka tengnga ta' onèng ghulâ bân ajunan napa sè èalamè. Èonjhâng ajunan sareng Bapa' Haji Muhammad Yasin dan Ibu Hajjah Khairiyah. Tadâ' laèn tojjhuna. Kèng ngamponga du'a, torè mantan sè kaduwâ du'aaghi, ma'lè bi' Allah èpadhâddhi orèng salamet, ma'lè bi' Allah èpadhâddhi orèng bhâjjhrâ, ma'lè bi' Allah dhâddhi orèng tekka hajhât, bânnè coma apolong è dhunnya bisaos, tapè sampè' ka akhèrat pagghun dhâddhi lakè binè sè lo' asapèsa polè. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mellas kèyaè mon apolong bân mantan nèka. Mon mantanna maso' èfoto, kalowar èfoto, nèka makè kadâ' nyabâ' ès bânnè moto ghulâ. Allah. Ngèbâ tokang foto dhibi' ghu'-lagghu' ko'. Ajo makè singgung, enjâ' nang-tennang pagghun bânnè kèng moto. Ta' langkong jhâ' onjhâng polè nèka, Ka'. Pokok mon ta' moto ghulâ marèn jhâ' onjhâng kèya, yâ. Èbitonga sampè' tello', mon ta' sampè' moto haram. Ajo pagghun nang-tennang lo' èfoto, yâ. Molèya polè dan Wis, du'aaghi dhâddhi lanjhâng omor, sampèyan. Sè laèn matè kabbhi karè sampèyan bi'-dhibi'ân, ghun. Oh, mantanna dâteng. Torè, shalawati dhimèn. Sallallahu. Ta' osa. Ghulâ ghu' èonjhânga lagu, ghulâ bânnè musik. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Ya habibi, ya. يا عروسا، يا حبيبي، يا يا عروسا، يا مؤيد، يا إمام القبلتين، صلى الله. صلى الله. صلى الله على محمد. صلى الله عليه. Nèka kala èsolawati, mon ta' èsolawati, ghulâ ta' kèrèna-kèrèna, makè ngoca' apa ghuna tolè kamantanna kabbhi. Dhâddhi nèka solawati. Napa-napa polè karo sakellas Kholil Yasin, Ka'. Parajâi kèyaè. Pabânnya'è santrèna. Parajâi pondhughâ. Mon abhâreng bân mantan nèka kala dârâjhât. Èlang pamor. Parajâi kèyaèna. La ngonjhâng kèyaè dâri Jhâbâ Tèmor, mon parlo ngonjhâng dâri Mekka sampèyan. Kèng mon apolong bân acara mantan, halam, halam colo' jâ. Haram kala dârâjhât. Kala pamor. Sè èkatoju'i mantanna nèka nyengghu ollè 10 juta, ca'na sampèyan. Owadi, ta' ollè 10 juta rè, Ka'. Sè èkatoju'i ghulâ, jhâ' èngonè'aghi ka Malao ghellâ' rè. Ènta tolong, alèyaghi korsè kaadâ'ânna. Ta' langkong, ghi, alè ka kanto nè. Lè ngatèla' ka mantanna ko'. Nèka jhâ' li-ghuli. Oh, terros sakalangkong. Sapa soro ngonjhâng ko', po? Sè kemma sè alè, pola arè patorona polè tèro pantan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mantan, halo. Ollè bârâmpa bulân sè apolong nèka? Sè kemma nyambit ghi' buru. Ollè bârâmpa bulân, ollè bârâmpa bulân? Ollè bârâmpa bulân? Samènggu? Hah? Sè lakè'? Oh, berarti mriki-mriki. Bhunten ngertos bhâsa Madhurâ berarti. Jawa mana, Mas? Sunda. Sunda, èlè-èlè kumaha atuh daramang? Oh, mon karo èlè-èlè tokang kok, Kak. Lah, kan Sunda, kan? Oh, berarti sè lakè' nèka lo' ngartè ca' Madhurâ berarti. Lo' onèng karo sè binè' tok. Mas Supiani, perhatikan. Ada dua konsep orang berkeluarga itu kalau dilakukan akan menjadi keluarga yang sakinah. Paham kalau pakai bahasa Indonesia? Paham, ya? Nanti saya campur bahasanya. Saya ceramah pakai bahasa sesibak-sesibak, ya. Nanti sampean kalau nggak paham, tanya sama istrinya. Nggih. Repot, Kak. Mon pas mantan padâ ta' tao rè repot. Lebbi mon pas sè lakè' rèng Sorbhâjâ, pas sè binè' rèng Madhurâ. Sè lakè' sè Sorbhâjâ ta' tao ca' Madhurâ, sè Madhurâ ta' tao ca' Jhâbâ. Kiamat malam pertamana jâ, Kak. Sè lakè' ngoca' ka sè binè', "Dik, dicekkel." Cekkel. Padahal ca'na sè lakè' èro tegghu'aghi. HP, HP. Sè èro tegghu'aghi HP. Lha Sorbhâjâ mon èro tegghu' kan cekkel, kan? Dik, cekkel, Dik, dicekkel. Mandellik sè lakè' bi' sè binè' cekkel. Cekkel dinna'. Bocah ca'na sè lakè' dicekkel. Cekkel, Dik, cekkel. Padahal ca'na sè binè' kèng mènta tolong èro tegghu'aghi, tegghu'aghi, Lè', tegghu'aghi. La orèng ghedhungan mon akabin terro ta' andi' ana' kan maso' KB, ta' ènggi, Ka'? Mon terro andi' ana' kan maso' KB ghi. Sè binè' ngoca' ka sè lakè' terro ta' andi' ana', "Mas, maso' KB, Mas." "Oh iyâ, Dek, maso' KB." Sorbhâjâ maso' KB, iyâ dâ' cècèrra sakalè. Oh, padâ maso' KB kèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Mas Supiani, dua ini ya. Dua ini kalau sampeyan terapkan, sampeyan amalkan, sampeyan akan menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Nggih? Saya sampaikan yang dua ini diingat-ingat, nggih? Nanti sampeyan mudah-mudahan bisa mengamalkan. Nggih. Juga Mbak Nabila diingat-ingat. Nggih. Sè laèn mantan laju padâ, otabâ sè ghi' ta' akabin terro akabina sè duwâ' nèka kènga'è. Ghulâ setiap acara mantan sè duwâ' nèka bi' ghulâ èpadâpa', ma'lè padâ dhâddhi keluarga sè saè. Mon duwâ' nèka èamallaghi, insyaallah bhâkal dhâddhi keluarga sè sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin, Allahumma. Pertama, saya akan menyampaikan firman Allah dalam Al-Quran. Diingat-ingat, Allah berfirman, "Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fihi khairan katsira." "Fa in karihtumuhunna," ketika sampeyan seorang laki-laki ada sifat seorang perempuan yang tidak sampeyan sukai. Oi. 1 minggu berarti, Mas, ya? Sudah 1 minggu sampeyan? Berarti, tek gelubuk. Perhatikan. "Fa in karihtumuhunna," kalau sampeyan laki-laki sudah mulai ada sifat yang tidak dicocoki dari istrimu, wahai laki-laki, Mas Supiani, jhâ' tu'-koto', èdingngaghi ghâllu. Entor kop bi' ko' marèn kakè. Makanya ta' kèra ngartè. Mon ka Madhurâna kan tako' ngoca' torkop, mon ka rèya sèndhem marèn ko'. Aghellâ' ngara. Sèndhem itu kasep, Mas. Kasep. Mèla andi' ana' kakè, Mas? Oh, ana' kabellun. Sè tèmorè ana' kapètton rèya. Tèghâl, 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 jhâ' kala'. Tao. Allahumma sholli ala Muhammad. Mas Supiani, ketika laki-laki menemukan sifat yang tidak dicocoki dari istrinya, kan nggak mungkin cocok semua istri sampeyan nanti, nggih. Pasti ada sifat yang dicocoki, ada yang tidak dicocoki, nggih. Maka ayat ini oleh sahabat Ibnu Abbas diberi penjelasan, "Fasbiru." Obatnya nanti ketika sudah menemukan ketidakcocokan, ada sifat yang tidak dicocoki, satu obatnya, cara mengatasinya, fasbiru, hadapi dengan sabar. Nggak ada lain, sabar. Jelas, nggih? Makanya nanti sampeyan ada jimatnya orang berkeluarga itu ada. Saya kasih ya, jimatnya itu. Sampeyan ambil kertas kosong, nanti tempelkan di pintu, sampeyan tulis tiga huruf. Tiga huruf ini jimatnya orang berkeluarga biar langgeng. Perhatikan hurufnya. Jim, kaf, jim. Fathah semua. Ja, ka, ja. Nggih. Diingat ya, nanti sampeyan ambil kertas kosong, taruh di pintu, tulis tiga huruf ini. Jim, kaf, jim. Harokat fathah semua, nggih. Ja, ka, ja. Ini jimatnya, mèlo ghellâ' ko' ngara. Meskipun nggak ngerti, tertawa aja, mentertawakan orang yang tertawa ini. Ngoca' apa kakè lè' mè' aghellâ' sè lakè'? Allahumma sholli ala Muhammad. Rèng akabin nèka tadâ' polè tambâna karo jâ-kajâ, ta' ènggi, Ka'? Dek Supiani, perhatikan. Ini yang ada di hadapan sampean, ini ada yang sudah menikah 20 tahun, 30 tahun, tapi tidak bercerai sama istrinya. Apakah tidak punya masalah? Semua keluarga tuh punya masalah. Coba perhatikan, ini kan muka-muka bermasalah semua. Dimma bâdâ rèng lakè binè sè tadâ' masalah, Bu? Mayu, mayu. Bâdâ rèng lakè binè sè lo' atokar? Terro tao ako. Apana polè kalompo' sampèyan, kèyaè bân nyaè atokar. Coma kèyaè bân nyaè mon atokar è lowar èpamarè ka lem roma, persis sampèyan. Mon atokar è lem roma pas cerrèng katanèyan. Pas nèntèng sampèr, tellak! Tellak! Terraghi! Ko' ta' kowat! Kadhung ollè ghighir pas enga' radio rosak. Ghulâ ghi' nyapo lambâ' radio rosak, Ka'. Radio nè mon kadhung rosak, èpatè'è lo' matè. Èpakènè' sajân kajâ. Jhâ' bi' sè lakè', "Jhâ' kajâ, Lè', èkèdhing rèng matè, mor, jhâ' kajâ todus." Toro'! Èro pakènè'an, sajân ngegas. Iyâ, la kadhung, iyâ la kan. Padâ. Padâ sampèyan. Jhâ' makè ghulâ cekkel kèya, Bu. Apana polè la rèya, rèya potongan dâgâ kèpa' kabbhi rè, Bu. Dâgâ koros kabbhi nè. Sè tèngghu sè binè' ghu ta' bok-tèbok kabbhi rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, Mas Supyani, semua keluarga punya masalah. Menghadapi keluarga yang bermasalah, cuma satu, tidak ada lain caranya, solusinya, bis sabri, dengan sabar. Lapangkan dada, besarkan hati untuk menghadapi masalah. Maka dengan dada yang besar, kita akan menemukan masalah itu kecil. Jelas, jelas, ngghi? Aghellâ' polè. Terros aghellâ' polè. Mon ngoca' dada besar, aghellâ' rèya. Maksodda adhebbhi kalabân lega dâdâ. Mon èadhebbhi kalabân lega dâdâ, insyaallah adâ' masalah rajâ. Ta' ènggi? Sèttong bâkto, Ka', sèttong bâkto. Bâdâ sèttong santrè acabis ka kèyaè. Santrè acabis ka kèyaè nèka ngabâlâ, "Kèyaè, dân ghulâ bân nè'-binè' molaè apolong nèka ro lambâ' sè senneng, dâ'-adâ' ngetto'. Kabudhina ghulâ ta' nemmo bhunga sakalè, masalah tho', atokar tho' bân arè, Kèyaè. Kadhi napa ghulâ ma' ruwet ètto' kalowarga nèka sompek malolo." Kèyaè pas adhâbu ka santrèna, "Cong, coba' kakè lagghu' ka roma ngèbâ bujâ saplastik." Ngèbâ bujâ saplastik. Santrè entar ka dâlemma kèyaè ngèbâ bujâ saplastik. Akhèrra bi' kèyaè, santrèna èghibâ ka pèngghir songay. Dâpa' ka pèngghir songay, kèyaè pas ngala' aèng dâri songay bâddhâi gelas, angghep nèka ghâllu gelas. Ngala' aèng ka songay sagelas, kèyaè pas adhâbu, "Coba' ngala' bujâ saperghem totta' ka lem gelas sajâ, Cong." Santrè ngala' bujâ saperghem totta' ka lem gelas. Gelas la marè èberri'in bujâ nga' nèka, kèyaè pas Halo? Apa ma' arembhughân? Coba', Cong, gelas jâ berri'i bujâ saperghem. Akhèrra bi' santrè ngala' bujâ saperghem èsabâ' ka lem gelas. Gelas la marè èberri'i bujâ saperghem, kèyaè pas makon ka santrè. "Coba', Cong. Ènom aèngnga sè bâdâ bujâna jâ." Ènom bi' santrèna. Èpakon kèyaè. "Adâ' tang jâina, Cong?" "Adâ', Kèyaè, karo nèka tho', Kèyaè." "Olo' pa-apa la ènom polè jâ, Cong." "Èngghi, Kèyaè." Marè èènom. Akhèrra kèyaè pas atanya, "Dâ' remma rassana, Cong?" Arè, Ka', soro molè, Ka', dâ' rè, Ka', rè. Kalambhiyân biru, rè. Ri, ri, molè, ri, kalari. Marè èberri'i bujâ saperghem, rè, saè dâ' remma, santrèna pas ngoca', "Alhamdulillah, Kèyaè, bânnè karo waccèn." Paè', Kèyaè. Akhèrra kèyaè pas adhâbu, "Coba' ngala' bujâ saperghem polè, sabâ' ka lem songay jâ." Ngala' bujâ saperghem polè santrè pas èsabâ' ka lem songay nèka. Songay marè èberri'i bujâ saperghem. Kèyaè pas ngala' aèng sagellas dâri songay. "Coba' ènom rèya, Cong." Ènom bi' santrè. Pas ètanya'aghi, "Dâ' remma rassana, Cong?" "Bhunten, Kèyaè, lo' accèn." Mè' ta' accèn jhâ' bujâna padâ saperghem, Cong. Arèya bujâna saperghem. Songay jhâ' èberri'i bujâ saperghem. Jhâ' padâ saperghem bujâna mè' ta' accèn aèng songay. Yâ èngghi, Kèyaè, jhâ' nèka nè'-kènè', Kèyaè, songay nèka rajâ, aèngnga bânnya', yâ laèn. Sè nèka accèn, sè songay ta' accèn. Pas ajâwâb, Kèyaè, "Dâ' iyâ rèngnga kalowarga jâ, Cong. Kakè sè ruwet bânnè marghâ mas'alana. Mas'alana kakè bân mas'alana tatangghâna padâ saperghem. Ma' kakè ruwet tatangghâna bisa mèsem. Kakè jâ dâdâna copè' ghâllu, sempet ghâllu, korang sabbhâr. Mon dâdâ jâ copè', masalah kènè' bisa dhâddhi rajâ, na'. Kèng mon dâdâ lega, mon dâdâ rajâ, makè mas'ala rajâ ta' kèra èghâressa. Maka sè kodhu èpabeccè' bânnè mas'alana. Adâ' orèng sè ta' andi' mas'ala. Tapè dâdâna kakè narèma masalah jâ kodhu palega, kodhu pasabbhâr. Mon dâdâna kakè lega, dâdâna kakè sabbhâr narèma masalah, makè mas'ala rajâ ta' kèra èghâressa. Kèng mon dâdâna kakè copè', makè mas'ala kènè' dhâddhi marghâ è dâlem kalowarga." Ketahuilah bahwa pasangan yang bahagia itu bukan seseorang yang memiliki pasangan yang sempurna, tetapi seseorang yang mau menerima kekurangan pasangannya. Itulah kebahagiaan yang sesungguhnya. Jelas? Kumaha atu aing? Kumaha damang? Ente'. Wah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, satu, sabar, nggih. Sabar. Nanti kalau ada yang cocok, ada yang nggak cocok, nggak mungkin cocok semua. Karena manusia itu, kata Rasul, "Al-insan mahallul khata'." Manusia itu tempatnya salah. Jadi kalau istri sampean sering salah, itu normal. Justru yang nggak normal kalau istri sampean nggak pernah salah. 1 tahun nggak pernah salah, 2 tahun nggak pernah salah, 3 tahun nggak pernah salah. Bawa ke dukun, takut hap sahap itu. Bahasa Madhurâ hap sahap apa? Hap sahap. Ya, tanyakan nanti ke Nabila, apa hap sahap itu? Sèng mon tèmona tèdung pas ètompa' ta' nènga nyabâr, wah. Lè' ojo' hap sahap. Lè' Nabila, lo' toman tompa' hap sahap, Lè'. Lo' toman ètompa' pas ta' nènga nyabâ, mbiyan. Oh, marè. Oh, marè. Alhamdulillah. Berarti marè ètompa' ta' sampè' ta' nènga nyabâ, kakè. Alhamdulillah. Adhu, cè' bhungana, cè' marè ètompa' hap sahap, Lè' Nabila. Anyabâ rang-rang-rang. Wis, satu, Lè' Supiani, ya. Sabar, nggih. Saya doakan sampean jadi laki-laki yang sabar. Dek Nabila mudah-mudahan menjadi seorang perempuan yang sabar. Ada yang salah, satu obatnya, nggak ada lain. Sabar. Sama. Ini sama-sama punya masalah, sama-sama punya salah. Kok bisa bertahan sampai 20 tahun nggak bercerai? Satu, karena lebih besar kesabarannya dibandingkan kesalahannya. Maka, sebesar apapun kesalahan, kalau lebih besar kesabaran, maka masalah itu bukan masalah yang besar. Mudah-mudahan menjadi keluarga yang sama-sama sabar. Amin. Pon, mertung. Berdua, paham mulia kok. Tapi ngartè kakè? Ngartè kakè? Ngartè? Oh, sedikit. Oh, dhiddhi'. Lo' sampè' bânnya'. India, India. Oh, tahu bahasa India, nggih? India ngerti? Gak ngerti? Padâ mon dhiyâ kok padâ ta' ngartè. Yang nomor dua, perhatikan, saya akan menyampaikan tadi itu firman Allah, "Fa in karihtumuhunna," kalau kamu menemukan ketidakcocokan, sudah mulai ada perasaan benci, maka satu kata Ibnu Abbas, "Fasbiru," sabarlah dalam menghadapi hal itu. Tidak ada lain caranya kecuali sabar. Tidak ada hidup yang tanpa masalah. "Man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin," barang siapa yang mencari pasangan tanpa salah, dia tidak akan pernah mempunyai pasangan seumur hidupnya. Maka, terimalah kekurangannya, itulah kebahagiaan yang sesungguhnya. Mudah-mudahan bisa menerima kekurangan masing-masing. Amin. Tung, berdua. Napa keluarga nèka ma' lè bhunga? Pèrengngaghi, mantan laju bhâreng. Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "La yafruk mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqa, radiya minha khuluqan akhar." Janganlah seorang laki-laki membenci dan menjauhi perempuan. Begitu juga perempuan jangan menjauh dan membenci laki-laki. "In kariha minha khuluqa," jika ada satu sifat yang tidak sampean sukai, "radiya minha khuluqan akhar." Coba perhatikan, lebih banyak sifat yang kau sukai daripada yang tidak kau sukai. Ketika istri sampeyan punya salah, maka coba bandingkan kesalahan dengan kebaikannya. Tidak mungkin lebih banyak salahnya, pasti lebih banyak benarnya. Jelas, jelas, ghi? Jelas, Lè'? Ta' kèra bânnya'an salana, pagghun bânnya'an bhâghussa. Jelas, Bu'? Conto sè palèng ghâmpang, Bu'. Orèng binè' mon alabân ka rèng lakè' sala napa ta' sala? Dus pakajâ, Bu'. Èntè' ghâllu. Mangkat kaadâ'. Orèng binè' mon alabân ka rèng lakè' sala napa ta' sala? Dusa napa ta' dusa? Kalèro napa ta' kalèro? Kèng orèng lakè', Ka', ketika sè binè' alabân, nèka jhâ' coma tèngghu labânna, tapè bhândhing bân jasana bân bhâghussa. Dhâddhi sè lakè' sanèka, tang binè' alabân. Mon ètèngghu labânna sampèyan kè atè, "Peppan ta' kaè korang ajhâr, nè' binè' alabân ka rèng lakè', jhâ' enta pokacolong ara." Itu nanti akan sakit hati. Maka carana, tang binè' alabân, sala tang binè'. Kèng salana sèttong alabân. Bhâghussa tang binè' bânnya'. Atana', bâkombâ, asapowan, arèngkessan, ngandhung, rembi', nyosowè, ngandhung polè, salana sèttong, bhendherra bârâmpa? Bânnya', ghi. Maka mon sampèyan mèkkèr salana tho', cermet ka rèng binè'. Kèng mon ètèmbhâng bân bhâghussa, insyaallah ta' pang-ghâmpang sakè' atè. Paèro ajhâ' sala sakalè. Bhender, Bu'? Bhender. Gara-gara rèng binè' roma berantakan ètemmo rapi. Gara-gara rèng binè' kalabhi èbukka' kotor dhâddhi bersè. Gara-gara rèng binè' sè èghibâ bherrâs dhâddhi nasè'. Gara-gara rèng binè' sampèyan tèdung jâgâ nemmo kopi, abâli' nemmo donat. Sehingga maksodda è mèja rowa la èsadhiyâè. Ya ngoca' apa? Ya jâgâ nemmo kopi, abâli' nemmo kocor. Sala polè. Ya la kala' apidato dhibi' bâdâna. Padâ bhendherra rèng apidato. Lah, rèng binè' nèka ca'na orèng ta' alako. Aslina rèng binè' sè èkoca' ta' alako polana ta' ollè pèssè mon lakona sara'an rèng binè' bân rèng lakè'. Bhender? Rèng binè' è roma makè ta' kalowar, rèng binè' alako molaè jâgâna tèdung sampè' tèdung polè alako tho', bahkan tèdungnga ghi' èkalako. Bhender? Tèdung pa' nyamana tengnga malem, ro, ana' nangès. Jâgâ makè dum-meddum ètapetthagi dâ' iyâ. Ambu sè nangès, jhâ' lopot teppa' ka èlongnga sè ètapetthagi. Iyâ, jhâ' la bhâreng ngantok. Ya Allah, èko. Lesso dhâddhi rèng binè', ta' iyâ, Bu'? Allah. Sè lakè' kapan ngèdhing ana' nangès, bânnè nolongè, ngallè ka langghâr. Dâpa' ka langghâr sarongnga pas èbukka' melko', pas ètajâ' èpaka attas. Sè è attas ètopoè, sè è bâbâ ètorot cècèr è lowar. Bhender? Ana' ngèdhâ è lem kamar, ghu ta' ngallè polè dâri langghâr ka lem roma rè. Pas atanya, "Ennè'è ngèdhâ?" "Iyâ." "Arapa, Ka'?" "Mon ennè'è ngèdhâ, iyâ, kacongnga ngèdhingè, ko'." Wah. Wah. Kè Abid. Maurip. Èpasampè'a maurip. Ngèdhingngaghi diesel jâ, Ka'. Makè sampè' sobbhu kor bâdâ solar, ta' kèra ambu jâ. Mon orèng ma' ta' èbâghi molè. Janda. Mayu, Lè', pola bâdâ janda sè. Allahumma sholli ala Muhammad. Yâ enten, ghulâ kodhu ngartè kèya, Ka'. Sampèyan nèka kan molaè kol 2 ghellâ', ta' ènggi? Ènggi, kan? Molaè kol 2, kan? Ghulâ makè apidatowa sampè' maghrib, sampèyan ta' kèra molè, Ka'. Ta' kèra molè pagghun sanèka, kan todus sè nèntènga berkat bi'-dhibi'ân. Wah, apidato ghulâ sampè' maghrib, sampèyan pagghun dâ' iyâ, kèng dâpa' ka bengkona ghulâ èpèsowè bi' sampèyan. Colong Holil cè' lanjhângnga ko'. Arapa, Ka'? Billahi tengnga potonga ko' sè toju'. Sè toju' nyabbit haram ko' ghilâ abhujâng asar kana'è ko'. Bhender, bhender. Nah, iyâ molè. Dua. Yang pertama, sabar. Yang kedua, èlang. Sè lo' toron la èkaloppaè rè. Harus pintar-pintar menimbang antara salah dan benar. Tidak mungkin lebih banyak salahnya, pasti lebih banyak benarnya. Nggih. Jadi kalau salah, jangan cuma lihat sama salahnya. Coba dibandingkan dengan kebenaran yang dilakukan, dengan kebaikan yang dikerjakan. Tidak mungkin lebih banyak kesalahan yang dilakukan, pasti lebih banyak kebaikan yang dilakukan. Betul? Paham, paham, ghi? Maghi ta' paham la ongghu lèkas marè dâ' iyâ, Lè'. Arè ghi' èro paham kabbhi bilâ sè marè rèng ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer tello', kita doakan mudah-mudahan Mas Supiani dan Mbak Nabila cepat dikaruniai keturunan. Mbak Nabila, mudah-mudahan cepat punya momongan. Amin, Mbak Nabila. Amin. Anapa? Ana' nèka talèna rèngnga kalowarga. Orèng nèka mon ghi' lo' andi' ana', atokar sakejjhâ' ngangko, sakejjhâ' molè nangghing konè'è. Kèng mon andi' ana', makè atokar dâ' remma lo' kèra molè. Nyelkèt è budina jeddhing ngupload status. "Aku bertahan demi anak-anak," bukan demi enak-enak, ya kok. Mè' acerrèng dâ' iyâ kakè, Lè'. Aènga' ka tang binè ko' cerrèngnga kakè. Bânnè tang binè sè ghi' rembi'â ngajhi kèya. Bâtanggi. Mudah-mudahan Dek Nabila cepat dikaruniai keturunan. Amin. Ter dhuli andi' ana'. Amin. Mbak Nabila mandhâr bânnya'a pottrana. Amin. Mbak Nabila bân taon mandhâr rembi'â. Bân rembi' mandhâr kembhârâ. Mandhâr, Lè'. Duwâna rèng bânnya'. Ta' napa makè bânnya' pottra, sè pentèng lahèrra ghâmpang. Ta' ènggi, Bu'? Sè pentèng ana'na sehat, embu'na salamet. Ghulâ toman tapangghi bân orèng binè' andi' ana' 23. Mangkèn orèngnga ghi' bâdâ nèka, orèngnga ghi' bâdâ ghi' lo' sèdhâ, 23. Nèka sampè' lo' tao ka ana'na sè towa'an sè kemma, jhâ' apolong nga' nèka kabbhi nè. Lo' ètemmo sè kemma sè towa'an, sè kemma sè ngodâ'ân. Mon terro taowa sè towa'an, bukka' salebbherra, mon cellengngan sè towa'an bângkongnga jâ. Nèngkèn bukka' salebbher tèghu bângkongnga, Ka'. Mon sè cellengngan bângkongnga berarti kèng sè towa'an. 23, 23. Makè 23 mon lahèrra ghâmpang, ghu pa-apa. Ghulâ mèkkèr, Ka', mon sampè' 23 jâ, insyaallah ta' osa ajhân. Asim bângalto dâ' iyâ. Tèghâl, Lè', mandhâr ghâmpangnga lahèrra. Ghi. Ter bânnya' pottrana. Sajân bânnya' pottra nèka sajân sekken. Amin. Allahumma. Kita doakan jadi mempelai yang tidak hanya bersatu di dunia, tapè sampè' ka akhèrat bi' Allah pagghun èpapolong èpadhâddhi lakè binè. Amin. Mangkana mon adu'aaghi mantan, jhâ' karo du'aaghi è dhunnya. Bâdâ orèng adu'aaghi mantan, ngala' pasèr è atengnga, ètopowaghi kong-lekkongnga, mandhâr ta' karo nèser ghi' tennyengnga, mandhâr pagghun nèser sampè' pong-kelpongnga. Kita doakan kedua mempelai jodohnya sampai kakek nenek. Jhâ' karo kakek nenek. Mon kakek nenek atellak sè ngasaghâ karèna sapa rèya? Kita doakan sampai ke surga ghi. Mangkana sampèyan makè la towa, sè lakè' la omor 80, sè binè' omor 70, makè la tadâ' parlona dinah jhâ' atellak. Anapa sè èkaparlo ma' lè pagghun ka sowarghâ, pagghun dhâddhi lakè binè? Tapè kan mangkèn rèpot, pan-mantan towa omor 80, 70 nè palo' tèdhungnga polong, bâ lakè' tèdhung è langghâr, bâ binè' tèdhung è dâpor. Bi' kompoyya tanya'aghi, "Mè' apettha lakè mon tèdhung, bâ? Mè' apèsa, bâ?" Nyambit, "Pora la. Mon la towa yâ dâ' remma, ayo. Pora la." Yâ la apolong ghâllu, bâ, dhâggi' mon la apolong ghu ta' la amadâ' remma dhibi'. Lo' bisa, na'. Mon tek-kettek pagghun. Kèng kettek-kettek lo' bisa. Masa', bâ? Pora la. Manossa jâ mon la towa kerso'. Kerso', yâ ker-ker jâ lo' maso'. Jhâ' ro-noro ta' tao kakè, ta'. Dhâddhi du'aaghi, mandhâr sampè' ka sowarghâ. Mudah-mudahan sampai ke surga tetap menjadi suami istri yang tidak bisa dipisahkan. Amin. Sè lakè' mandhâr ta' abinèya polè, sè binè' mandhâr ta' alakèya polè, lakè' sèttong, binè' sèttong sampè' ka sowarghâ. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Èparèngè na' poto solihin bân solihat. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, demikian yang bisa kami sampaikan. Ini sudah menunjukkan jam 5. Sè jhâu tako' ta' nyapo' abhâjâng. Makè ngajhi ta' bu-ambu, kèng mon ta' abhâjâng asar, billahi ta' eppo' ghânjhârânna rè, Ka'. Dhâddhi, ma'lè padâ tekka hajhât, ènggi. Sapora, makè sampèyan ghâjâ'. Sapora. Yâ, Lè', yâ. Makè ta' tao la ongghu dhi' lèkas marè, Lè', yâ. Dhâggi' la tanya'aghi ka binèna apa ghellâ' rè, yâ, Lè', yâ. India. Duet, mayu, duet, duet, yu. Ayo, duet. Sanèka ghulâ apidato, Ka', mon karo abahas hokom ta' èkarèna, Ka'. Napa-napa polè karo abahas bab dhunnya, abahas akhèrat ghulâ. Naraka jahannam, ghu ta' molè ghânto-ghânto orèng. Mè' molè, Bu', embo' apa cong anyar dâpa' la èobbhârâ ko'. Coba pas ngocol, "अब क्या बनाए तो दिल क्या करे।" Ghu ta' akopa'. Arèya sè tè'-dântè' ko'. Allah, berarti niat nèko orkes ka kejadian nè. Demikian sekilas info. Kami bersama seluruh kru yang bertugas mohon undur diri dari hadapan Anda. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita lanjut setelah pesan-pesan. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila di Gedungan ada janda pirang, saya siap menikah lagi. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.